abang dohot di kakak, rap na marlas ni roha do hita. Sisada anak, sisada boru do hita. Sisada tangiang ma hita tu joloan ni ari on. Asa anggiat keluarga na berbahagia, keluarga ni ianakhonta tu joloan ni ari on, sibaen las rohanta tau sangap di goar ni Tuhanta. Nang songon i ma nang di hamuna hulahula nami marga Simbolon. On ma hami raja nami, pamoruonmuna na adong di Kota Batam na humalingon on. Tung boha pe parro nami, las ma rohamuna. I ma na boi hata sipaton nami tu hamuna haha doli nami, nang songon i hulahula nami. Buat pengantin di anak kami, Daniel dan parumaen kami, boru Simbolon. Parumaen dari Pekanbaru dong? Iya, tahulah bahasa Padang, sakete-sakete, yo. Ba ingkon kalau awang ece, ambia banyak, ambia so, yo. Ba ingkon kalau tiba di rumah, nda lo dia kia itu mah. Iyo. Kalau gaya padusi itu, yo, sampilit na itu. Iyo. Nah. Jadi, buat anak kami, kalian adalah keluarga generasi penerus kami sebagai orang tua. Besar harapan kami buat keluarga anak kami, kiranya ke depan jadi keluarga yang berbahagia, keluarga yang sakinah. Ate. Ya, cepat dililiti andornya. Ngerti kan dililiti andornya? Langsung punya momongan. Nah, biar bapak sama mama senang. Ya, menimang-nimang pahompu. Kalau bapak nanti udah martungkot, biar ada menogu-nogu bapak. Ya, Tuhan memberkati keluarga kalian, keluarga yang dapat kami banggakan. Na so jadi sirang, ianggo so sinirang ni hamatean. Itu harus kalian ingat. Ate, di hamuna anak nami nang parumaen nami. Amang pande nami. Gabe, amang. Di na naeng ro ma hami mandapothon hasuhuton nami, di na laho pasahathon parbue ni holong nami tu nasida, baen damang ma gondang. Oh, sorry, adong na lupa. Adong do abang dohot di kakak, anggaran dasar na sian punguanta i. Na sian dos ni tahinta do i. Tung sadia pe i, uli ma rohamuna, asa sititip ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik sadia na boi tapatupa hami saluhutna dongan tubumuna, borunta, amang borunta, las sude ma nang angginta pangulu ponggok, sai godang ma pinasuna. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Pangulbaulba ni solu bolon i ma baen. I do. Dipangido Napunasan Kendaraan. Ampulusi 1912. DPA 1912. Asa digeser jo. Napunasan mobil BA 1912. Supaya digeser. Ada orang mau keluar. Mohon diperhatikan. Terima kasih. Bisa dilupa julu i, bona pasogit, Raja Sitonggi, mangarangan ma muse, dadi nomparna, tu luat Toba, parsambilan Sipirogi, Raja Sitorus, tolu anakna i, adong tu Tuhan i. Na sai tongtong mamasumasu i. Ai tung godang do basabasana i, di Raja Sitorus nang boru berena i. Na burju maranak i, burju mardongan i, somba do i tu hulahulana i. Di parangan on pe tung sitiruon do i, elek marboru manat mardongan tubu. Huta Sigisan di Lumban Julu i, bona pasogit Raja Sitorus i. Mangaranat ma muse da pinomparna i, tu Luat Toba parsambilan Sipirok i. Raja Sitorus tolu anakna i, si Raja Pane Dori nang Bontok i. Jala martua i, tama marsahala i, na tarbarita do haburjuonna i. Na burju maranak i, burju marboru i, somba do i tu hulahulana i. Di parangan Hita na tinggal di kota da, adong ma sada meam-meam ni, molo bolak bulan margumbang. Rumba do, rumba do, di bolak bulan marumba do. Rumba do, rumba do, di bolak bulan marumba do. Aha ma da meam-meam ni da halak hita na tinggal di kota da, adong ma sada meam-meam ni, molo pasar malam marumba do. Hei, rumba do, rumba do, di pasar malam marumba do. Rumba do, rumba do, di pasar malam marumba do. Purgok ni rumba asing do tahe, ingkon ma tutur daging i sude, bonding ma pe ingkon daun tahe, dage-dage na songon i do hape. Purgok ni rumba tung asing do tahe, ingkon ma tutur daging i sude, ingkon ma pe daun tahe, dage-dage na songon i do hape. Rumba do, rumba do, di pasar malam marumba do. Rumba do, rumba do, di pasar malam marumba do. Asik. Ye, he. Aha ma da meam-meam ni da halak hita na tinggal di huta da, adong ma sada meam-meam ni, molo bolak bulan marumba do. Rumba do, hei, rumba do, di pasar malam marumba do. Rumba do, rumba do, di pasar malam marumba do. Aha ma da meam-meam ni da halak hita na tinggal di kota da, adong ma sada meam-meam ni, molo pasar malam marumba do. Rumba do, hei, rumba do, di pasar malam marumba do. Rumba do, hei, rumba do, di pasar malam marumba do. Purgok ni rumba tung asing do tahe, ingkon ma tutur daging i sude, bonding ma pe daun gale-gale, dage-dage tung songon i do hape. Purgok ni rumba tung asing do tahe, ingkon ma tutur daging i sude, bonding ma pe ingkon daun gale, dage-dage tung songon i do hape. Ya, mari kita ya. Untuk namboru boru Panjaitan ya.